فحشق وساء سبيلا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال صلى الله عليه وسلم: النكاح سنتي فمن لم يعمل بسنتي فليس مني. وقال: أيها الشاب تزوج عن الشيطان قائلا يوم لا عاصم مني. وقال عليه الصلاة والسلام: ركعتين من المتزوج أفضل من 70 ركعة من العذاب. وقال صلى الله عليه وسلم: تزوجوا ولا تطلقوا فإن الله لا يحب الزوقين ولا الزوقات. وقال: تزوجوا النساء فإنهن يأتين بالمال. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Usikum ibadallah wa nafsi taqullah. Usikum ibadallah wa nafsi taqullah. Usikum ibadallah wa nafsiya wa iyaya taqullah. Ismet bin Haman Harun. Pada hari ini Sabtu, tanggal 7 September tahun 2024 Miladia, bertepatan dengan tanggal 3 Rabiul Awal 1446 Hijriah. Aku bertindak sebagai wakil wanita dengan wali ayah kandungnya Bapak Irianto Dulalimo telah mewakilkan kepadaku. Aku nikahkan dan kawinkan engkau dengan anaknya yang bernama Iin binti Irianto Dulalimo. Engkau telah beri mahar uang adat 48 rupiah, seperangkat alat sholat, serta cincin emas 1 gram dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Iin Dulalimo binti Irianto Dulalimo dengan mahar tersebut tunai karena Allah dan Rasul. Sah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Rangi Mabangi, Rangi Mahyani, Rangi Mautadara, Matia Bunggala, Bunggali Lopetahuari, Matia Amiatia Tadiluwari. Palel pa iso,
Saya terima nikahnya ucapan atau janji yang disampaikan oleh mempelai pria Ismet Harun untuk mengambil alih tanggung jawab dari orang tua mempelai wanita Iin Dulalimo untuk menafkahi lahir dan batin. Janji yang disampaikan ini bukan hanya disaksikan oleh kita semua yang berada di tempat ini, namun janji tersebut disaksikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.